Korea Selatan tengah berjibaku memadamkan kebakaran hutan yang melanda wilayah Tenggara. Diketahui hingga Rabu 26 Maret 2025, kobaran api masih membara. Api tersebut semakin menyebar dengan cepat imbas angin kencang dan kondisi kering di daerah itu. Peristiwa itu dilaporkan menjadi kebakaran hutan terburuk dalam sejarah Korea Selatan. Akibat kebakaran tersebut, 16 orang dan 10 korban lainnya mengalami luka-luka. Kebakaran itu juga memaksa ribuan warga untuk mengungsi. Diketahui dari 12 korban tewas berasal dari kebakaran di Uiseong. Sementara itu 4 korban lainnya tewas akibat insiden kebakaran di Kabupaten Sancheong. Sementara itu pakar bencana hutan dari Institut Ilmu Kehutanan Nasional Korea Selatan yakni Lee Bayong-tu menyebut kebakaran di Uiseong berhasil dipadamkan 68%. Lalu Menteri Dalam Negeri dan Keselamatan Sementara Korsel yakni Ko Ki-tong menyatakan bahwa kebakaran melahap sekira 14.694 hektar lahan. Diketahui kebakaran itu juga menghanguskan beberapa kuil berusia ribuan tahun. Para ahli turut memperingatkan bahwa kebakaran hutan ini akan semakin sering terjadi akibat perubahan iklim. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.